Kāti hei ēnei rangi whakatā nei ka whakatūwherahia te kāinga hou o Te Kura Kaupapa Māori o Te Wānanga Whare Tapere o Tākitimu. Kua roa te kura nei e tatari ana kia whai kāinga motuhake, inā koa rā, kua 33 tau e whakahaere ana i āna mahi ki ngā papa e rua ki roto o Heretaunga. Hei tā Moana Makapelu Lee, e hīkaka ana rātou kia tae atu rātou ki tō rātou kāinga hou, kia tahuri ake tātou. Tau ana ngā manuhiri tuarangi. Nō Tākitimu waka ki Rarotonga. Kua tae mai ki Aotearoa hei pou tuara mō te hūnukutanga o te kura kaupapa o Te Wānanga Whare Tāpere o Takitimu ki tō rātou kāinga hou. Ka tīmata mātou ki te Whakarere, whakatikatika i a tātou mō tēnei wiki, ā, mō te hura o tātou whenua ki Waipatu. I tuwhera te kura ki te Tiriti o Albert i te tau 1991, ā, kua whakahaerehia hoki tōna wharekura ki te Tiriti o Beatty nō te tau 15. Āe, he mea whakahirahira te tuwheratanga o Te Wānanga Whare Tapere o Tākitimu, nā runga i te mea, ā, kua roa te wā mātou o tātou e tatari ana. Ka hūnuku te kura ki konei ki Bennett Road, me te manako a te kura ka taea tō rātou kura rēhita te whakarahi ake ki ngā tauira e 600 a tōna wā. Kua nui ake te tauira ki te whenua, ā, nā reira kua kī atu mātou ki a rātou me haere ki wāhi kē atu ki te whakahaumaru i ā mātou nei tamariki o te kōhanga, o te kura tahi, waihoki rā te wharekura. He wānanga i whakatū hei whāia i ngā marau o te whare tāpere. Ko tōna kaupapa he whāngai i te mātauranga ki ngā whakareanga katoa, arā mai te kōpū o te whaea tae noa ki te kōpū o Papatuanuku. Ko ngā mahi a Tānerore me Hineterēhia te kaupapa matua. Ināianei, aro ana te kura ki ngā mahi pāpāho anō hoki. What we want to do is for our tamariki from the kura tahi, wharekura, wānanga to now learn about the film industry. So the training initiative goes from level 4 right through to level 6 and we envisage that level 4 participants will be aged anywhere between sort of 18 to do, or 18 and above I'll say. And um, so we'll look at a lot of the senior students within the kura um, to support them to come through and work on the production. Ka tū te pōhiri mō te kura hou hei te Rāhoroi, i mua i te hūnukutanga o ngā tauira ki roto i ō rātou akomanga hou. Moana Makapelu Lee, Te Karere.